Bankada CNRT kontra deklarasaun bankada Fretilin ne'ebé konsidera nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu hanesan eskándalu no viola Konstituisaun. Iha semana kotuk, deputadu sira husi bankada Fretilin kestiona nomeasaun Afonso Carmona ba Prezidente Tribunál Rekursu, tanba konsidera halo eskándalu no viola Konstituisaun RDTL. Maibé bankada CNRT liuhusi konferénsia ba imprensa kontra deklarasaun bankada Fretilin, tanba bankada CNRT konsidera nomeasaun Afonso Carmona ba Prezidente Tribunál Rekursu ne'e tuir prosedimentu legál. Depois de akompaña besik pró no kontra sira-ne'e, bankada CNRT la hakfodak, tanba mosu kedas dezde halo alterasaun ba lei organizasaun judisiária. Mosu alegasaun no akuzasaun oioin husi opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál. Mosu rejeisaun husi Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, simultaneamente juíza doutoranda Maria Natércia simu husu hodi halo kedas petisaun hasoru Prezidente da Repúblika, no komunga husi jurista kontaminadu ho intereses partidu polítiku balun ne'ebé la gosta atuál Prezidente Tribunál mak foin hetan nomeasaun. Prezidente Tribunál Rekursu emposadu tuir artigu 127 Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, no artigu 81.4 Estatuto dos Magistrados dos Judiciais, Lei número 5/2022, de 30 de março, katak Prezidente Tribunál Rekursu mai husi juís karreira, majistradu iha Ministériu Públiku, Defensoria Públika, ka jurista ho méritu rekoñesidu, ne'ebé sidadaun nasionál no rekoñese antiguidade iha kategoria. Inklui segunda alterasaun à Lei número 25/2021, de 2 de dezembro, Lei da Organizasaun Judisiária, ne'ebé fó kompeténsia própria ba Prezidente da Repúblika hodi nomeia Prezidente Tribunál Rekursu. Haree ba kestaun ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu, Afonso Carmona, preenxe ona rekizitus legais no konstitusionais. Hanesan timoroan, ezerse nia funsaun nu'udar juís karreira liu tinan 20. Rekoñesidu de segunda klase iha Tribunál Judisiál de Primeira Instánsia de Dili. Ida-ne'e labele admite. No nono governu konstitusionál hala'o daudaun reforma ba kuadru legál, sei hala'o husi konsolidasaun no armonizasaun ba kuadrus legais tomak iha sistema justisa no área direitu. Tuir aprezentasaun no hanoin hirak liubá ne'e, bankada CNRT hola pozisaun hanesan tuirmai ne'e. Ida, bankada CNRT apoiu desizaun Prezidente da Repúblika hodi nomeia Prezidente Tribunál Rekursu tuir Konstituisaun haruka. Rua, husu atu respeita separasaun de poderes. Ne'e katak labele tau kanuru tohar ba kompeténsia Prezidente da Repúblika nian. Hanesan Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste hatuur ona kona-ba prinsípiu separasaun dos poderes. Ho rejeisaun estraparlamentár ne'e só hametin de'it antidemokrátiku, hodi hamosu fali lisaun negra sira ne'ebé akontese iha tinan 2017, 2018 no 2020, ne'ebé Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo hamutuk ho nia aliadu sira hakru'uk de'it ba orientasaun partidu ninian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta nomeia Afonso Carmona ba Prezidente Tribunál Rekursu ho Dekretu Prezidénsia númeru 35/2025, fulan Abríl tinan 2025, no Xefe Estadu fó ona pose ba Afonso Carmona iha semana kotuk. Romaldo Neves, Adriano Verdial, GMN.